Nasa kustodiya na kan Tabaco City Police Station ang 39 anyos na tricycle driver na pigkukonsiderar na como most wanted person kan Tabaco City. Nadakupan sospek na si alias Kokak sa pigkasar na operasyon sa Purok 2, Barangay Buwang, kanasabing syudad, alas 9:10 kasubagong aga, Oktubre 2. Sigun kay Police Staff Sergeant Elaine Adriano, ang tagapagtaram kan Tabaco City Police Station, naaresto ang suspect sa kusog kan mandamiento de aresto na ibinaba kan Regional Trial Court Branch 15 kan syudad nin Tabaco kan Setyembre 16, 2024 para sa mga kasong pagbalgar sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kung inirecommend ang piyansa, ang RTC Branch 15, hindi po sa kasong ini. And karagdagan po sa kaso ni Kokak ay ang violation ng Section 11, Article 2, ang pareho pong batas. Dugang pa kan tagapagtaram, dati nang nakulong kan taong 2021 ang suspect, huli kan pareho man sa ng kaso. Haloy na po ini ma'am na kaso, nag-serve na din po siya nakulong na po siya sa BGMP. 2 months po dito sa PNP, din na-transfer po sa BGMP for 4 months. Sa kalawas po ini, dahil sa nag-apply siya ng probation, baga po ma'am. Nag-apply siya ng probation na approved. Ngunyan po, ang nangyari kaya tayo ng kaso ma'am is nagpaniba po ni judge na nagkakapot po kaining judge. Nagpalit po din. So nagpalit po na bago, ni-recall po yung mga kaso. Asigurasyon kan Tabaco PNP, padagos nindang sususugon ang mga personang nagkaigwanin pagbalgar sa ley. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.